mor heddi I cefnogi y ffaith bod ni'n sôn am cadw iaith Gymraeg yn fyw a siaradwyr Cymraeg yng Nghymru. Er mwyn cyrraedd y nod, mae angen addysg Cymraeg ar bawb, a nid jyst ar rhai ffodus. So, hap yr famwaid yw'r ffaith fy mod i'n siarad Cymraeg. Rwy'n sylweddoli fy mod i'n ffodus iawn I gallu siarad Cymraeg. Ces I fy ngeni yn Rhydychen, oedd fy mam cath I ei geni yn Reading, a wedyn nath ni symud draw I Aberaeron, a dyna ble ges I y iaith, a dyna ble nes I dysgu'r iaith Cymraeg. Pan o'n i'n fach yn Aberaeron, ardal lle mae'n addysg lleol, addysg y gymuned, dyna yw'r iaith naturiol, iaith diofyn yr addysg yno. Y gymuned honno sy'n bennaf gyfrifol am sicrhau fy mod i'n siarad Cymraeg heddiw, ac wrth gwrs pan symudon ni I Aberfan tua 4 blwyddyn yn ôl, nes I barhau I siarad Cymraeg a es I ysgol gyfynwyd y waim adyn. Rwy'n mynd I ganu chi heddi yn Gymraeg, ac rwy'n diolchgar i'r bobl sydd wedi dros y digaldau ymgyrch dros addysg Gymraeg, fel fy mod i'n cael gwneud hynny. Dwi eisiau gofyn cwestiwn cyn I fi ganu. Pa fath o Gymru ydyn ni eisiau creu? Onid ydyn ni eisiau I bob plentyn I gael y cyfle ces I yn Aberaeron? Os felly, mae'n her fawr o'r blaenau. Er mwyn i'r Gymraeg ffynnu, mae angen symud at sefyllfa lle mae pob un o'r pobol ifanc yn derbyn addysg trwy gyfrwng y Gymraeg. Diolch.